Айылҕа барахсан кырыа хаарга сууланан турар ураты кэмигэр ырыаҕа ылламмыт күөх Ньурбаҕа айанныыбыт. Далбар хотуну көрсө сэһэн-сэппэн аргыстаах биһиги айар бөлөхпүт үлэһит дьонунан аатырбыт Чаппанда нэһилиэгэр тиийэр. Тыа сирин дьонун түбүктээх күнэ номнуо саҕаламмыт. Саҥа күн сырдык утаҕын кытары Чаппанда нэһилиэгин далбар хотуна Валентина Саввична Антонова санаатын сааһылыыр, үтүөнү торумнуур өссө биир саҥа күнэ саҕаланна. Оо, дьааспыкка Юрий Валерьевич эппит проега танара дуу, хуоҕа дуу, хайдах буолар буолла? Кыргыттар туох идеялаахтар буолла? Бу проектпыт фишката буолар биһиэхэ бу оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор, начальный класс оҕолор, алын сүһүөх класс оҕолоро, орто сүһүөх класс оҕолоро уонна улахан оҕолоро биир хамаанда буоланнар бары бииргэ биир мультик оҥороллор. Онтон ити студиялар холобура барыта биир хаастаах тэҥ хаастаах оҕолор им буолаллар дии. Бу буоллаҕына именно биһиги оскуоланы кытта манна преемственностьпыт, хибээспит, преемственностьпыт Аха, оччоҕуна буолан оҕо тылын саппааһа, баайа, сайдыыта, оҕо тылын сайдыыта, саҥатын сайдыыта. Аха. Бу бу проект ото үчүгэй мин көрүүбэр оны биһиги оттон үлэлэһэр буоллахпыт анимационный ту. Аха, итинник дьарыктаналлар, итинник суут. Аха. Ити уратыта диэн мин эһиэхэ диэм сеп, туох диэн. Ити итинник студиялар бааллар, оггонон баран биһиэнэ уратыта диэн аан маҥнай бу оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕо, начальный класс оҕото, орто класс оҕото уонна улахан оҕолор түөрү бары биир хамаанда буоланнар преемственностька бу маннык үлэлэһэннэр биир аҥаардас биир эрэ студия оҕолор буолбатах, именно бу оскуола иннинээҕи саастаах оҕолортон аҕалаан буолар. Алло. Аха. Аһаа кэлин. Чэрэ, бүттүбүт эрэ. Дорооболорум! Үтүө күнүнэн, саха тылын күнүнэн. Ой, Васян наһаа үчүгэй красивый баа буолан кэлбит. Тугун олороҕутуй? Үчүгэй баайы дии. Дамир, бу туоҕуй бу? Туоҕуй? Ынах да, ой, эн ынахтааххын да? А? Ат бар да? Ой, наһаа үчүгэй эбит дьоҕум. Элбэх баайы аттааххын да? Тоҕо аҕыйаатылар дуу? Оо, аха, ыалдьан бөҕө буолан эрэллэр. Көрүҥ эрэ бу. Басия. Кимниин кэллиҥ? Эбээлиин да. Алиса кимниин кэллиҥ? Мамалыын да, уай. Дарина, Дарина, привет. Привет. Чалар. Уай, Дамир, наһаа наһаа үчүгэй көстүүмнээх кэлбиккин дии. Сахаҕын да? Саха буоллуҥ да? Ой, оҕом курайын тоҕо үчүгэй. Ким тикпитэй? Эбээ да? Ой, наһаа үчүгэйдик көрөр манна. Көрөр. Төрөөбүт. Төрөөбүт тылбынан ыраастык саҥарарым. Ураҥхай аһалым. Урааҥхай. Урааҥхай омукпун. Төрдүбүн. Төрдүбүн төрдүн. Үөрэтэн. Үөрэтэн билиэхим. Төрөөбүт. Төрөөбүт Дойдубун. Дойдубун. Киэн тутта. Ким тутта. Ааттыаҕым. Ааттыаҕым. Мин тылым. Мин тылым, мин күүһүм. Сүүс үйэ. Сүүс үйэ. Үөрэҕэр. Үөрэҕэр. Мин тылым. Оо, наһаа үчүгэй. Билэнэр эрэ эбиккит дии? Аа, маладьыастар. Бүгүн саха тылын күнэ дии. Наһаа үчүгэй. Саха тыла баайда. Сахаларгыт дии. Маладьыастар. Привет, Валя. О, привет. Ой. Алло, Даша, привет. Аа, аспыкка фонограмма оҥотторбутум дии. Онтуой буну ыллаан көрөөрү. Хатанар Отон үчүгэй курдук бэйэм санаабар. Хатанарын. Ой, Валентина Савична! Үтүө күнүнэн. Хас нүмергити? Мин ахсыс быһылах. Афоня! Барта белем да байдык. Барта белем. Чөбайды кол барча. Музыкабын. Ой, дьэ, хастахсааргыннаамаай долгуйабын. Чэ буоллу. Чөбайды ыллахпын наада. Хата биир үлэ күнэ бүттэ. Оҕом кэлэн хата оһоҕун оттубут. Кылаас дьиэҕэ кэллим. Дьэ ол бунаан билигин ынахтарбытын аһаталыахпыт. Бу паапабыт базальтын туппута хотонун хыбаҕыгар чэпчэки буоллун диэн. Оттон үчүгэй күһүн абыранабыт, сыбаабакка ичигэс хотоммут. Уонна оттон бу эбэбитигэр уулуубут, инньэ сүөһүлэрбит уулуур сирдэрэ биһигиттэн чугас буолан үчүгэй. Билигин киириэхпит. Быйыл уонна этэҥҥэ сүөһүлэрбит бары сүппэккэ, хайаабакка бары бааллар. Уон аҕыс төбөлөөхпүн уонна иһит ынырынахтаахпын. Бу оҕуһум турар. Быйыл аһынным. Хаамый кыдьаҕасын аҕам 12-лээх. Айлан. Оппут тиийэрбэт да быйыл? Тиийэр аха. Үчүгэй дии күөҕүт. Күөҕүт үчүгэй. Ааспыкка таххыбытынааҕар үчүгэй оттаххыбыт дии. Билин ылгыларгар бараҕын да? Аха. Ням-ням-ням. Мантын да, мантын да. Э, да, Амелия да? Э, чэкэ. Айлан кэлэн оһоххун оттубуккун дии. Наһаа үчүгэй дии. Кылаас дьиэҕэ кэлэр. Уонна бүгүн саха тылын күнэ инньэ бүгүн биһиги төрүт аспытын, сахабыт аһын бу үчүгэй бырааһынньыкка аһыахпыт. Хигин да? Быдьаара олон. Дьэ минньигэстик аһаа. Мин бүгүн бэйэбин билиһиннэриэм. Ийэм кыра сааһыттан тулаайах хаалан тулаайах хаалан үөрэммэтэх. Ол да буолартан инньэ гынан отой эдэриттэн ынахха сүөһү үлэтигэр ыанньыксыттаан хара бу олохтон барыар диэри биһэн сааһыгар барбыта. Олохтон барыар диэри бу үлэ олоҕун бартын бу үлэҕэ анаабыта. Ийэ буолар дьолу билэн кини тоҕус оҕону төрөтөн үчүгэй баайдык иитэлээн, үөрэхтэтэлээн, дьиэлээн-уоттаан биһигини үчүгэй баайдык көрөн-истэн олорбута иннигинэн бу олоххо бэриллибит ытык иэһин толорон ааста дии саныыбын. Бу үлэлиир кэмигэр үчүгэй үлэтин иһин икки хас биирдии аҕаттан иккилии тонна үүтү ыан хаста даҕаны мотоцикл фондатынан наҕараадаламмыта. Бу аҕам Савва Андреевич Бухалов диэн. Бу Бухалов диэн фамилия бу Саха Республикатыгар суох, бу мин аҕам эрэ Бухалов диэн фамилиялаах. Кини дьон кэпсииринэн аҕам аҕата биһиги эһэбит наһаа үчүгэйдик олоҥхолуур, тойуксут, ырыаһыт киһи эбит. Оттон онон, онон да сиэттэрэн буолуо, бу мин аҕам кыра сааһыттан этигэр-хааныгар ырыаны, тойугу, олоҥхону истэн иҥэринэн отой удьуор ырыаһыт, тойуксут, олоҥхо оһуохайдьыт быһыытынан бу биллэр Ньурба оройуонугар. Уонна буоллаҕына Улуу Ленини уруйдуубут диэн тойуга бу радио фондатыгар хараллаһытар. Эдэр эрдэҕинэ Сергей Зверев били нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан ырыаһыт, тойуксут оҕолору талаттыыр эбит Ону кэлэн илдьэ барааргыммытын оттон биһиги ыйаахпыттардан турбута буолуо, барсыбаттаах иннигин онтон ол да буоллар манна биллэр ырыаһыт, тойуксут, оһуохайдьыт дьон-сэргэ ахтан санаан ааһар, отой оһуохайа киэҥ түһүлгэлээх, дьонноох-сэргэлээх эбит диэн оттон хайҕыыллар ахтан санаан ааһаллар. Мин тохсус оҕоннон төрөөбүтүм күн сиригэр. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр тоҕуспут. Оскуоланы Чаппанда орто оскуолатын 1991 сыллаахха бүтэрбитим. Хомойуох иһин оруобуна экзамен туттара сылдьар кэммэр бу ийэм суох буолбута. Тон ол, ол диэбэккэ тон экзаменнарбын үчүгэйдик туттаран үчүгэй ситиһиилээх диплом аттестат ылбытым. Мин эмиэ бу аҕабын удьуордаан, дьоммун төрүт дьоммут удьуордаан олох кыра эрдэхпиттэн ылыыбын туойабын. Кыра сылдьаммын дьэ микрофон оннугар били чороон иһигэр ыллаан, скакалканы микрофон гынан оонньоон ыллаан туойум бөҕө ааспыт оҕо сааһым. Иннигинаммын бу үөрэххэ саха тылын киэнигэр туттарсан баран кыайан киирбэтэҕим. Ол иһин кэлэммин саха Ньурбатааҕы көһө сылдьар драматическай театрга артыыска быһыытынан киирбитим, киирэн үлэлээбитим. Ол үлэлиир кэммэр Валентина, Петр Николаевтар, Александра, Анатолий Кривогорницын курдук дьоннор, Владимир Семенов курдук наставниктардаах оттон ыллаан туойан бу Саха Республикатын кэрийэн гастроллаан ааспытым. Мин даҕаны онно өр үлэлии сылдьыбытым буоллар баарыттан туох эрэ биллэр артыыска иҥин буолбут буолуом этэ ол гынан барытын ыйаах диэн ыйаах тарда турар. Ол иһин 1992 сылга олохпун олоҕум аргыһын Антонова Аркадийы көрсөн ыал буолбутум. Мин буоллаҕына ыал буолаат оттон эдэр сааспар той ыал буоллаҕым дии. Инньэ гынан бу холбоһон баран дьоммутун кытта олорбуппут. От ыйын 31 иһигэр кыыс оҕоломмутум, ону инньэ гынаммын оо бу мин бу хотуммун наһаа үчүгэйдик ахтабын Авакумова Ирина Авакумовна диэн эһэбит буоллаҕына Антонов Гаврил Алексеевич диэн сэрии бэтэрээнэ этэ. Аҕыс уоллаахтар уонна икки кыыстаахтар этэ. Тон туруу үлэһит дьон отой үлэни өрө тутан, сүөһүнү аһа тутан олорбут дьоннор. Наһаа үчүгэйдик махтанабын мин хотуммар, тоҕо диэтэх хотум мин эдэр сааспар ыал буоллаҕым дии инньэ били ийэм эрдэ өлбүт буолан сүбэлиир-амалыыр бу төрөөн, төрөөн тахсыбыт киһиэхэ суох буоллаҕа дии инньэ бу бэйэтэ отой кыра оҕо курдук көрө миигин көрбүт оттон дьиҥинэн улааттым диэн ыал буолбутум буолуо ол да буолларыттан отой кыра оҕо курдук көрбүттэрэ наһаа үчүгэйдик махтанабын аны сарсыарда турдахпына туох баар минньигэс ас Күн аайы алаадьы, дагда, ол собо миинэ үчүгэй баайдык маннык остуолга маҕых маамаарланна маннык бүрүллэн турар. Дьэ кыыс аһылыгын тыытымаҥ диэн буолар. Ол миэнэ иннигинэн наһаа маанылаан миигин көрбүттэрэ наһаа үчүгэйдик махтанабын дьоммор. Оттон ол курдук, онтон бу уон оҕолоох буоланнар, уонна бары уолаттар буоллаҕа дии, аҕыс уолу иитиэххэ аһат итиччэ үлүгэн оттон иһин турулааннанан туруохтарын сөбө буолуо гынан баран наһаа үлэһит билигин бары улахаттар. Мин оҕонньорум буоллаҕына эмиэ тохсус оҕо, мин курдук мин эмиэ тохсус оҕобун, кини эмиэ тохсус оҕо этэ. Инньэ гынан үчүгэй баайдык саныыбын дьоммун. Онтон дьиэ туттан туһунан тахсыбыппыт, үс оҕолоохпут. Биһигэ кэргэним отой биһи эһэбит оти сылгыһыт этэ. Оҕонньорум буллаҕына бастаан ЖКХ-ҕа үлэлээбит, онтон кэнники Чаппанда СПК-ҕа сылгыһытынан киирбитэ. Бу олохтон барыар дылы сылгыһытынан киирбитэ, инньэ гынан үчүгэй баайдык үлэлээ отой үчүгэйдик көрөр этэ сылгытын. Ол ону туоһулууруттан бу Саха министерствотын министерствотыттан тыа хаһаайыстыбатын министерствотыттан хас да грамоталаах, оройуоннааҕы сылгыһыттар күрэхтэригэр иккис буолан турардаах уонна бу Ньурбаҕа ыһыахха сылгыларын илдьэ киирэн бу уолун эмиэ дьиикэрээччи. Уолаттарын уопсайынан бииргэ илдьэ сылдьар туох баар маннык кыраларыттан. Уйньаганан бу оҕолор бары туохха барытыгар чүөчэ дьээдьэ эр киһи дьахтар үлэтэ диэн отой араарбаттар. Икки бары тэҥҥэ сылдьаллар. Аҕабыт буоллаҕына оттон сылгыһыт эрэ буолбакка оттон туруу үлэһит этэ. Ынаҕы сүөһүнү ииттэн бу төрөппүттэрбит икки өттүттэн анаабыттара. Инньэ гынан сүөһү тэринэн тэринэммит көрбүппүт. Кэргэмминээн буллаҕына бииргэ үөрэммиппит. Оттон туох кистэлэ кэлиэй, оттон ол аҕана оҕолору оттон кыратык билбэттэр даҕаны биһиэхэ билмээн тоҕус кылаас аҥаара хаалан хаалбыта. Биир сыл аҕыс оҕону биир кылааска хаалларын кэспиттэр. Онно дьэ ол баҕар оттон миигин көрөрө диэм эбитэ буолуо, биир кылааска оруобуна хаалан хаалла, миигин кытта тэҥҥэ үөрэммитэ. Онтон онно ол кэнники этэр ол той иһигэр тапта таптыы сылдьыбыт дьэ мин онно наадыйбаппын буоллаҕа дии ол илиинэн эҥээринэн хотуннаан гастролу сылдьан билбэппит буоллаҕа дии онтон ыйаах холбуур буоллаҕа дии тэҥҥэ сылдьан холбоһон ыал буолбуппут онно буоллаҕына биһи холбоһорбутугар ас барыта кырыымчык этэ дии ол да буоллар оттон биһиги дьоннорбут дьонноро сэргэлэрэ элбэх буолан 200 киһилээх сыбаайба оҥорбуппут толору астаах ол хаҕан оттон кырдьык ас кырыымчык кэмигэр оннук сыбаайбаны биһиги тэрийэн турабыт икки өттүттэн халыҥ аймах буоллахпыт дии Маҥнайгы оҕом кыыс, кини буоллаҕына бу үөрэҕигэр үчүгэй, отой нэһилиэк чиэһин, оскуола чиэһин, нэһилиэк чиэһин волейболга күрэхтэһэн көмүскүүр, оҕолорум уопсайынан туохха эт-хаан өттүнэн үчүгэй буолан физкультураҕа үчүгэйдэр этэ кыаналлар, инньэ гынан бары спортсменнар. Билигин буоллаҕына кыыһым бухгалтер идэлээх, билигин буоллаҕына Дьокуускай куоракка налоговай службаҕа специалиһынан үлэлии-хамныы олорор, биир кыыстаах, дьиэлээх-уоттаах, үчүгэй бадьык үлэлии сылдьар, хайҕабыл үчүгэй үлэтин иһин хайҕабыл суруктардаах, дьонун эмиэ киэн туттабын кыыспынан. Иккис уолум Антонов Айхан диэн, Республикаҕа даҕаныттан биллэр тустуук кыра сааһыттан наһаа кыанар этэ ото инньэ гынан детсадка наар отой тиийдим даҕаны отой уолум үөһэ сылдьар диэн буолар оттон үөһэ сылдьар кыанар били кыанар буолан наар үөһэ сылдьар үөһэттэн үөһэ сылдьар инньэ гынан оттон Чурапчыга туттараһыннарыах баҕайым дуу хайдах дуу диэммин Чурапчы спортшколатыгар туттараһыннары ыытан кэбистим. Тренера Андрей Валерьевич Иннокентьев илдьэ барбыта. Кыракый киһи буоллаҕа дии. Тоннук ыаллаах-оруктаах отой кыратыттан бэйэтэ отой тустуук буолуо ханаалаах буолан оттон билигин саха хапсаҕайга Саха сирин спордун маастара, көҥүл тустууга Россия маастара, инньэ гынан билигин отой нэһилиэк, оройуон, республика чиэһин отой күскэ көмүскүү сылдьар уолум Антонов Айхаан. Быйыл ыал буолла. Дьэ ол оҕо сааһа ааспыт сирин Чурапчы кыыһын Алена Калачеваны Калачеваны көрсөн оттон таптаһан, хайҕаһан ыал буоллулар. Уонна бу хаамай дьэ тутаах киһи хомойуох иһин биһи аҕабыт Бу олохтон туораабыта икки сыл буол үһүс сылын туолар күһүн. Оттон ол барбыт киһи оттон орто дойдуттан барбыт киһи ыйааҕа ыйыллан оннук кэмэ кэрдииһэ оннук ыйыллан кэлэр буоллаҕа дии. Оннук олохпут салҕанар. Мин саамай тутаах киһим ол курдук биһиги аҕабыт күн сириттэн суох буолбута бу күһүн үс сыла буолар. Ону ол диэбэккэ оттон Олохпут салҕанар, кэргэммин суохтаппакка бу сүөһүбүн, аспын, сылгыбын, үөрбүн көрсөн харайсан көрсөр харайсар хаамый тутаах киһим буолар. Айлан Антонов диэн. Оскуола сылдьар эрдэҕинэ хапсаҕайынан дьарыктанар этэ эмиэ. Оттон ол сүнньүнэн оннук барбыта буолар. Оттон бу доҕом спортсмен буолуо этэ. Ол гынан баран бу Айлаан кыра сааһыттан булка-алка сыстаҕас, ордук сыстаҕас, отой аҕатын кытта сылдьыбыт киһи буоллаҕа дии. Инньэ гынан кыра эрдэҕиттэн сир аһыгар даҕаны булка бултаан-алтаан сүөһү көрсөн, оттоһон, мастаһан улааппыт киһи буолар. Инньэ гынан тыаҕа сыстаҕас. Отой кыра эрдэҕиттэн манна тыаҕа олохсуйабын диэн былааннаах этэ. Уонна бу 2021 сылга бэйэтин тапталын көрсөн, эмиэ бу Чаппанда бэйэбит дэриэбинэбит кыыһын Айгыынаны, Андреева Айгыына, олохтоох бу Андреевтар иһиэннэрэ кыыстарын көрсөн холбоон бу билигин Амелия Амелия кэлэрэ манна Амелия кэлэрэ бу икки кэрэчээн кыыс оҕолоохтор аха бу детсад иитиллээччитэ бу буолан Амина Уонна оттон бу отой манна Чаппандаҕа олохсуйабын, ханна да барбаппын диэн быйыл сыал сорук туруораммын оттон оҕобун оҕом дьиэлэннэ манна Чаппандаҕа дьиэлээхтэр уже бэйэлэрэ туһунан ыаллар мин билиим пока манна соҕотох олоробун ол кэмҥэ оттон соҕотохсуппат үөһүбүт сылгыбыт манна тиэргэммэр турар ону күн аайы кэлэн манна миигин кытта көрсөр оһохпун маспын дьаһайсар киһим буолар. Мин этэн аһарбытым курдук оттон бу оһуохайдыыбын диэн ол курдук оттон бу кып-кыракый сааспыттан миэхэ оттон бу киһиэхэ талаан кэлэр диэн айдарыллан төрүүр диэн быһылаах дии. Ол курдук мин кыра сылдьаммын хоһоон суруйбутум ээ. Күммүт тоҕо үчүгэйэй салааскалаах оҕолор сыыртан сырлаан туох эрэ диэбиппин чэ ону убайдарым били оҕо хоруйута буолла бэйэм били холоно сатаабыппын дуу хайаабыппын дуу ону булан баран күлэллэр буоллаҕа дии дьон ол курдук ааһан хаалла оттон уопсайынан бу оһуохайдыыр диэн үөһэттэн айдарыллан эккэр хаҥар манна киирэ турар туу этиэххин тыыныаххын баҕарбытыҥ оһуохайдаатыҥ даҕаны бэйэҥ бэйэҕиттэн таххан бара турар Ол курдугуттан онтукайбын онтукабын ситэрэн-хоторон бу ыһыахтарга этэн үөрэнэн оттон иһин биир отой харамаҥ илгиттэн хатыыр буолбаккын элбэхтик түһүлгэни кэрийэн үчүгэй оһуохалдьыттарга сылдьан ол курдугуттан сайдан иһэҕин. Оттон мин бу Далбар этээччи үрдүк аатын ылбытым республиканскай конкурска Аан Дархан этээччи оттон икки төгүл буолбутум. Уонна буоллаҕына бу нэһилиэк чиэһин оттон куруук көмүскүүбүн. Былырыын буоллаҕына нэһилиэгим чиэһин көмүскээммин эмиэ Далбар Хотуҥҥа киирэн кыттыбытым. Онтон Далбар Хотун Талба Хотун буолбутум бастаан номинация Талба Хотун диэн ыллым. Оо дьэ үөрүү көтүү оттон дохсун тыстыыһа диэн. Онтон номинациялары биэртэлээтилэр, ол курдук турдум. Онтон эрэ бүтэк концовкаҕа Далбар Хотун диэн эмиэ Антонова Валентина Савична диэтилэр. Оттон үөрүүм муҥура суох буоллаҕа дии бу маннык ийэ быһыытынан маннык бэлиэтэнэн мин талааммын көрөн оҕолорбун олохпун-дьаһахпын маннык сыаналааннар оттон оройуоҥҥа Далбар Хотун буолбутум. Ол курдук оттон эмиэ нэһилиэккэ икки төгүл икки созыв депутатынан үлэлиибин. Быйыл былырыын эмиэ талылламмын бу депутатынан төрөөбүт нэһилиэгим сайдарын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьабын. Мин оскуоланы бүтэрээт ыал буолбутум, ол гынан барыттан үөрэх наада диэммин, оҕолорум бу дьоннорум үчүгэй буоланнар, оҕолорбун көрсөннөр үөрэх наада отой диэннэр иитээччи идэтигэр киирэммин онно баран үөрэммитим, кэтэхтэн ону бүтэрбитим, үрдэтиммитим. Ол курдук манна кэлэн 2003 сылтан детсадка үлэлиибин. Ханна да халбарыйбаккабын детсадка үлэлээн бу оҕо иитиитигэр үлэлии хамсыы сылдьабын. Онтукам оттон үчүгэй үлэм туоһуланан, үрдүк көрдөрүүм туоһуланан бу отличник Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна буолбутум былырыын. Тон оннук ыалбын хорукпун хитистим дии саныыбын. Нарыннамчы кэрэ куо, олоҥхоттон түстүҥ дуо, арыллатын быйаҥ долбу олоххо дьоллоох буол. Ыһыах ыһар